السلام عليكم. بالنسبه لهاد لا فيديو فهو كيخص تلاميذ سنه ثانيه بكالوريا علوم تجريبيه. غادي نخدم معكم فيه تمرين كيخص الاعداد العقديه لي نومبر كومبلكس. دونك غنبداو التمرين. Premièrement, on va résoudre dans C l'équation z au carré plus 2z plus 4 est égal à 0. Comme vous voyez, donc on a une équation de second degré. Donc on va calculer premièrement le discriminant, c'est-à-dire on va calculer delta. Donc regardez, on a l'équation اللي عندنا. Donc c'est z au carré plus 2z plus 4 égale à 0. Donc on va calculer le discriminant. Donc delta égale à b carré moins 4 fois ac. D'accord? Donc b carré, b c'est le coefficient de z, a c'est le coefficient de z au carré, c c'est la constante. Donc b c'est le coefficient de z, c'est-à-dire c'est 2, c'est-à-dire 2 au carré, moins 4 fois a, c'est-à-dire fois 1, fois la constante fois 4. Donc b carré, donc 2 à la puissance de c4, moins 16. Donc regardez, 4 moins 16, ça donne moins 12. Donc voilà. Et comme vous voyez, moins 12 est plus petit que 0. Il est inférieur à 0. D'accord? Donc on a trouvé delta inférieur à 0, c'est-à-dire l'équation admet deux solutions. D'accord? Les هما Z1 ou Z2. وهنا غير ردوا البال فاش كيكون عندكم دلتا ايكال 0 ماشي ضروري تكتبوا لا فورمول ديال زد 1 ولا فورمول ديال زد 2. يكفي اننا نلقاو زد 1 مثلا وغادي نقولوا زد 2 سي زد 1 بار. داكوغ؟ هادشي امتى كنديرو فاش كيكون دلتا انفيريور ا 0. دونك غنكتب زد 1 regardez. Donc c'est moins b moins i. La racine, ما يمكنش نكتب هنا دلتا حيت دلتا inférieur à 0, donc je mets la valeur absolue de delta donc sur 2a. D'accord? وبلا ما نعاود نكتب لا فورمول ديال z2 غنجي نكتب z2 égal à z1 بار. قلت لكم هادشي وقتاش ديروه فاش يكون دلتا inférieur à 0, سينو ما نقدرش نكتب هادشي. donc égal moins b, donc c'est moins 2 moins i. Donc ici, on a la racine de 12. Parce que la valeur absolue de moins 12, c'est 12. Sur 2 fois le coefficient de z au carré, c'est-à-dire fois 1. D'accord? On termine. Donc ça, c'est moins 2, moins i. Racine de 12, c'est 2 racines de 3. C'est-à-dire moins 2i racine de 3. Ou bien moins 2 racines de 3i. C'est mieux. Sur 2. D'accord? Donc ici, on ne peut pas simplifier 2 avec 2. Il faut premièrement factoriser. D'accord? Donc je vais factoriser par 2 le numérateur. Et il me reste moins 1 moins racine de 3 i sur 2. D'accord? Donc voilà. Donc on a trouvé moins 1 moins racine de 3i. Donc voilà la solution Z1. Donc pour la solution Z2, donc Z2, on a dit c'est Z1 bar. D'accord? Donc je prends moins 1 moins i racine de 3. Donc voilà le tout bar. Donc Z2 égale, donc si on a par exemple a plus b bar, on dit est égal à a bar plus b bar. D'accord? Moins 1 bar, c'est moins 1. Quand on trouve i bar, on dit est égal à moins i. Donc, comme vous voyez ici, on a moins i bar, c'est plus i. C'est-à-dire c'est plus racine de 3i. Et voilà les solutions de cette équation. Donc, on a trouvé les solutions de l'équation. Donc, sans Z1 et Z2. Donc, l'ensemble des solutions. Donc, c'est moins i
moins 1 moins racine de 3i et moins 1 plus racine de 3i. Voilà. Ça, c'est pour la question numéro 1. D'accord? Passons maintenant à la question numéro 2. Donc, pour la question numéro 2, on considère dans le plan complexe, muni d'un repère orthonormé direct, O, E1, E2, les points A, B, C et D, d'affixes respectives. L'affixe de grand A, c'est petit a, l'affixe de grand B, c'est petit b, etc. Donc, maintenant, on va montrer ou bien on va vérifier que D, c'est-à-dire l'affixe du point D, est égal à moins 1,5 à l'affixe D du point B. Donc, on va montrer que ce petit D est égal à moins 1,5 petit b. D'accord? Donc, ici, pour démontrer, bien pour vérifier que D est égal à moins 1,5 b, on peut commencer par moins 1,5 b. Puis, on fait le calcul et on trouve à la fin D, petit d. D'accord? Donc, regardez. Ça, c'est question 1. Ça, c'est question 2a. On va vérifier. Regardez. Donc, vérifions que, regardez, D est égal à moins 1,5 b. Donc, je vais commencer par moins 1,5 b égale. Donc, il faut qu'on trouve à la fin D. Donc, moins 1,5 fois B. Voilà B, c'est moins 1 plus I racine de 3. Moins 1 plus I racine de 3. Donc, je mets ici fois moins 1 plus I racine de 3. Mais comme vous voyez ici, on a une somme, donc il faut mettre une parenthèse. Voilà. Moins 1 sur 2 fois la valeur de B. Voilà la valeur de B. Je dis égal, regardez, je dis il faut qu'on trouve à la fin D. D'accord? Et D est égal à quoi? Regardez, c'est 1 sur 2 moins I racine de 3 sur 2. D'accord? Donc, on va développer. D'accord? Donc, moins 1,5 fois moins 1, c'est 1,5. Regardez. Moins 1,5 fois moins I racine de 3. Déjà, le signe est négatif. Et je dis 1,5 fois I racine de 3, c'est I racine de 3 sur 2. Donc, voilà, on a trouvé 1,5 moins I racine de 3 sur 2. Et moins 1,5 moins I racine de 3 sur 2, c'est l'affixe du point D, c'est-à-dire c'est petit d. D'accord? Donc, voilà. Donc, on a trouvé que moins 1,5 b, regardez, est égal, comme vous voyez, à D. Donc, D est égal à moins 1,5 b. Voilà, et passons maintenant à la question B. Donc, pour la question B, on va écrire B sous la forme trigonométrique. B sous la forme trigonométrique. D'accord? Donc, premièrement, on va écrire la forme algébrique de B. Donc, c'est quoi la forme algébrique de B? Regardez les données. Donc, moins 1 plus I racine de 3. Moins 1 plus I racine de 3. Mais nous, on va déterminer la forme trigonométrique. Donc, ici, premièrement, il faut déterminer le module de B. D'accord? Donc, je vais déterminer premièrement le module. Donc, le module de B égale, je mets la racine carrée et je prends la partie réelle au carré plus la partie imaginaire, bien sûr sans prendre I, au carré. Regardez, est égal à la racine carrée moins 1 au carré, c'est 1. Et ça, racine de 3 au carré, c'est 3. Voilà, on a trouvé racine de 4 et racine de 4 est égal à 2. Voilà, on a trouvé que le module est égal à B. Donc, on a trouvé le module. D'accord? Donc, après, je vais écrire la forme algébrique de B. Je dis égal. Je mets ici le module qu'on a trouvé. Regardez.
facteur de quoi? Donc, j'écris ce qu'on a ici. On a moins 1 plus i racine de 3. مي باش تبقى عندي الكتابة صحيحة ضربنا في 2 دونك غنقسم على 2 غنكونوا بحال ما درنا والو. D'accord? Donc voilà. Donc voilà, le module C2. Regardez ce qu'on a ici. On a oublié maintenant le signe moins. On a 1 demi et on a racine de 3 sur 2. Donc هنا غتفكروا غتقولوا شنو هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها غيعطيكم 1 على 2. كيف ما قلت الكوسينوس غيعطي 1 على 2 والسينوس غادي يعطيني racine de 3 sur 2. دونك بالطبع غتكونوا عارفين الجدول. دونك بالنسبه للجدول كتكون عندي زاويه 0 ب على 6 ب على 4 ب على 3 ب على 2. دونك من بعد regardez. دونك ردوا معايا البال. دونك هنا غادي ندير غنكمل. هنا عندي غندير سينوس دو الفا. ça c'est alpha cos alpha et je mets ici tangente alpha. المهم donc هنا c'est 0 1 demi racine de 2 sur 2 racine de 3 sur 2 et ça c'est 1. Ça c'est 1 racine de 3 sur 2 racine de 2 sur 2 1 sur 2 et ça c'est 0. بالنسبه للطونجونط راه كديروا السينوس على الكوس. المهم حنا قلنا شنو هي الزاويه اللي الكوسينوس ديالها 1 على 2. دونك الزاويه اللي الكوسينوس ديالها لاحظوا 1 على 2 هي الزاويه ب على 3. داكوغ. دونك كيف ما قلت هي الزاويه ب على 3. دونك غنجي نكتب هنا موان كوس بي سور 3 بلس اي سينوس دو ميم انغل بي سور 3. مي هذا ما كيتسماش الشكل المثلثي. علاش؟ حيت كاين هاد لو موا. دونك خصني نتخلص من هاد لو موا. دونك اشنو غندير بالنسبه للدائره المثلثيه؟ غنعطيكم هنا بعض القواعد ردوا معايا البال. دونك بالنسبه للدائره المثلثيه ردوا البال. ça c'est 0 ça c'est pi ça c'est pi sur 2 etc. moins pi sur 2. المهم غادي نشوفوا فين عندي الكوسينوس سالب والسينوس موجب. دونك غنعتبروا هذه الزاويه الفا مثلا. حنا عندنا بالنسبه للزاويه اللي خدامين بها هي بي على 3. دونك غناخذ هنا الكوسينوس 1 دومي. دونك بي على 3 غتجيني بالتقريب هنايا. فوالا حنا بغينا نعرفوا فين كيكون الكوس سالب والسينوس موجب. دونك هذا هو لاكس ديال الكوسينوس وهذا هو لاكس ديال السينوس. دونك هنا كيكونوا اعداد موجبه، هنا موجبه، هنا سالبه وهنا سالبه. داكوغ. اللي بغيت نقول لكم بغينا الكوس سالب. دونك لاحظوا معايا الكوس سالب. دونك هذا هو لاكس ديال الكوسينوس. هنا فين كاين الكوس سالب والسينوس موجب هنايا. دونك يعني حنا في هاد لا زون. دونك الا كانت هاد الزاويه هي الفا هذه كتكون بي موان الفا. داكوغ. ولا كانت هذه بي موان الفا دونك هذه كامله بي عاد غنزيد الفا هنايا. داكوغ. دونك حنا بغينا الكوس سالب والسينوس موجب. دونك خدامين في هاد لا زون يعني الزاويه هي بي موان الفا. كون مثلا كان الكوس سالب والسينوس حتى هو سالب كنا غنكتبوا بي بلس الفا. دونك هنا الزاويه اللي خدامين بها هي بي موان الفا والفا اللي خدامين بها راه هي الزاويه بي على 3 يعني بي موان بي سور 3. داكوغ. دونك ايت ايغال. وبالنسبه لبي موان بي سور 3 راه هي 2 بي سور 3. درتو توحيد المقامات. دونك غتعطيني 2 باش نتخلص من الموا غيولي عندي الكوس ديال 2 بي سور 3 plus i sinus, regardez, 2 pi sur 3. Donc voilà, on a trouvé la forme trigonométrique de l'expression B. D'accord? Donc, passons maintenant à la suite de la question B. Regardez. Donc, puis on déduire que le module de D est égal à 1. يعني هنا أنا ما غنعاودش نكتب l'expression ديال D ونمشي نحسب لو موديول. لا. علاش ما غنعاودش ندير هاد الطريقه؟ حيت ديجا عندي ديجا اون مونطري كو دي ايت ايغال موان 1 دومي بي. دونك نخدم غير بهاد لا فورمول.
الا ما كانتش عندي هاد لا فورمول في التمرين في ذاك الوقت غنمشي ناخذ ليكسبرسيون دي ونحسب لو موديول. دونك غناخذ لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. داكوغ. مي بيان سور ما عمركم ما تكتبوا داخل الجذر المربع، في اتونسيون. دونك قلنا غنحسبوا لو موديول دي. دونك حنا ديجا اون ا كوا اون فا déduire que le module de D est égal à 1 et aussi l'argument de D est congru à moins P sur 3 modulo de pi. Donc, نكتبوا بعدا l'expression ديال D. On a D est égal à quoi? Regardez. On a D est égal à moins 1 demi B. D'accord? Donc, حنا شنو باغيين نحسبوا؟ حنا باغيين نحسبوا le module de D. خصنا نبينوا انه est égal à 1. Donc, le module de D est égal au module ديال هاد l'expression. Le module de moins 1 demi B. Voilà. Donc, فاش كيكون عندي le module de Z1 fois Z2, ممكن نكتب est égal au module de Z1 fois le module de Z2. D'accord? Donc, فاش كيكون عندي un produit ما كيكونش مشكل. في la somme اللي ما نقدروش نديروها. Donc, ça c'est moins 1 demi. D'accord? Fois le module de B. D'accord? Donc, هنا D, le module de D égale le module de moins 1 demi. Donc, c'est 1 demi. علاش؟ حيت حنا ملي كنبغيو نحسبوه لو موديول مثلا عندي Z سي A بلس IB. ملي كنبغي نحسب لو موديول دو Z كناخذ لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري وكنحسب. مي الا قالوا لي كو Z بريم مثلا est égal à A وبغيت نحسب لو موديول بلا ما نعاود نكتب لا راسين كاري ديال A او كاري ونتخلص من الاس ونتخلص من لا راسين ونجي نكتب لو موديول دو زد ايت ايكال ا ديريكتومون غنكتب ايت ايكال ا. علاش؟ حيت بقات لي غير لا بارتي ريال. اي لا ميم شوز بور لا بارتي ايماجينير. سيبوزون مثلا عطاوني زد سكوند ايت ايكال ا اي وانا بغيت نحسب لو موديول. داكوغ. يعني هنا بحال عندي 1 اي. دونك سي لا راسين كاري دو، حيت ما كنكتبوش اي داخل الجذر المربع، سي 1 او كاري. دونك il me reste 1. دونك فوالا fois. دونك هادي شرحت لكم منين جات هاد 1 demi fois خصني نلقى لو موديول دو بي. لو موديول دو بي مي ما غنعاودش انا نبدا نحسب لو موديول دو بي. ديجا on a trouvé le module de B في la question précédente. Le module de B, regardez, on a trouvé que le module de B est égal à 2 كنا حسبناه. D'accord? Donc باش نجي نكتبها. Donc fois 2. Donc, je vais simplifier parce qu'on a un produit. Voilà, le module de D est égal à 1. D'accord? Donc, on a d'abord le module. Je passe maintenant à l'argument. Galoulia est montré que l'argument de D est égal à est congru à moins P sur 3 modulo de pi. Donc, regardez, l'argument et donc je mets l'argument de D, c'est quoi? Donc, je mets ici et l'argument de D. Donc, c'est quoi? C'est l'argument de quoi? De cette expression de moins 1 demi fois B. D'accord? Bien sûr, modulo de pi. Il faut faire attention. D'accord? Donc, l'argument de D, regardez. L'argument de D. Donc, j'ai dit c'est l'argument de moins 1 demi B. Donc, regardez, quand on a l'argument de A fois B, on dit est égal à l'argument de A plus l'argument de B. Donc, c'est l'argument de moins 1 sur 2, qui est là de la constante, plus l'argument de B, bien sûr, modulo de pi, ou c'est plus de kp, là, c'est la même chose. Donc, l'argument de D. Donc, ici, je mets l'argument de moins 1 demi. Donc, l'argument de moins 1 demi. Donc, ردوا معايا البال إلا كان عندي هنا un réel négatif. Donc, بالنسبة للارغيومون ديالو راه كيكون هو بي. ولكن عندي un réel positif, l'argument ديالو راه كيكون سي 0. D'accord? Donc, هنا l'argument c'est pi. ما غاديش نكتب c'est l'argument de pi, non. Plus, et en ce qui concerne l'argument de B, déjà on a trouvé la forme trigonométrique de B. يعني عندي l'argument وعندي le module. D'accord? Donc, بالنسبة لهاد l'expression de B, voilà,
On a trouvé le module C2 et l'argument l'angle c'est 2pi sur 3. L'argument de B, l'angle c'est 2pi sur 3. D'accord, donc je vais marquer ici 2pi sur 3 et n'oubliez pas d'écrire modulo 2pi. D'accord? Donc l'argument de D est congru à quoi? Donc 3pi plus 2pi c'est 5pi sur 3. Ici il faut faire attention. كل لقينا مثلا 2pi sur 3 كنا غنخليوها, mais ici 5pi sur 3. Donc ici il faut faire attention. Donc pour 5pi sur 3, regardez, c'est quoi? C'est normalement اللي بغيتكم تعرفوا مثلا فاش كيكون عندي الكوسينوس ديال الفا بلس 2 كابي, المهم كيكون هذا من مضاعفات العدد 2 اون دي ايت ايغال ا كوس الفا. داكوغ, دونك انا عندي هنا 5 بي سور 3. دونك غناخذ مضاعفات العدد 3 اللي قراب ل5, هي 3 في 2 هي 6. دونك غنكتب هنا 6 بي سور 3. مي هاد 6 شنو غنقص منها باش تعطيني 5؟ غنقص منها 1, دونك 1 بي. Donc 6 pi sur 3. Donc regardez, 6 pi sur 3 c'est 2 pi moins pi sur 3. Voilà. المهم وصلنا لهنا لواحد العدد انه كيتكتب sous forme de 2 pi. عاد plus واحد l'angle. Donc ديك l'angle c'est quoi? C'est moins pi sur 3. Donc il faut faire attention. Donc l'argument de D c'est quoi? C'est moins pi sur 3 modulo 2 pi. Donc voilà. Donc, on a trouvé l'argument et aussi on a trouvé le module de D. Passons maintenant à la question C. Donc, on va vérifier que B-A sur C-A est égal à cette expression. D'accord? Donc, regardez pour la question C. Donc, pour la question C, on va vérifier que B-A sur C moins A est égal à 1 demi moins I racine de 3 sur 2. Donc, je prends B. B, c'est quoi? C'est moins 1 plus I racine de 3. Donc, j'écris C moins 1 plus I racine de 3. Je mets moins. Et la fixe du point A, c'est petit a, c'est-à-dire c'est 2. Je mets moins 2. Quand on dit 2 plus 5i, je vais mettre ici moins, une petite parenthèse et j'écris 2 plus 5i. C, petit c, c'est moins 1, moins i racine de 3, moins a, c'est moins 2. D'accord? Regardez. Donc, je prends la partie réelle. Donc, moins 1, moins 2. Partie réelle. Donc, ici, les nombres réels, pardon, moins 1, moins 2, c'est moins 3. Plus i, racine de 3. Donc, il faut faire attention. Ici, moins 1, moins 2, c'est moins 3. Moins i, racine de 3. D'accord? Donc, أول مرحلة بعدا نتخلصوا من هاد الموا ما يردوا معايا البال. غنضرب هنا في موان 1 البسط في موان 1 والمقام في موان 1. دونك 3 moins i racine de 3 غير باش ما تبقاش عندي لا بارتي ريال نيجاتيف. Ça c'est 3 plus i racine de 3. ضربت هادشي كامل في moins 1 وهذا في moins 1. D'accord, donc regardez. غنعاود نكتب هاد le nombre هذا 3 moins i racine de 3. Ici je mets 3. Donc غنكتب المقام c'est 3 plus i racine de 3. ردوا معايا. Donc je vais multiplier 3 plus i racine 3 racine de 3 par son conjugué, c'est-à-dire par 3 moins i racine de 3, et je fais la même chose. Je vais mettre ce nombre au numérateur. Donc voilà. Donc regardez. Au numérateur, on a une identité remarquable, numéro 1, numéro 2. Voilà, parce que a fois a, ça donne a au carré. Donc ici, l'identité remarquable numéro 3, voilà ce qui joue le rôle de a et voilà ce qui joue le rôle de b. C'est a au carré moins b au carré. D'accord? Donc regardez. Donc ici, on a a moins b au carré. C'est a au carré moins 2ab plus b au carré. Donc voilà. C'est 3 au carré moins 2 fois 3 fois i racine de 3 plus la valeur de b au carré et racine de 3 au carré. D'accord? Ça, c'est 3 au carré, c'est 9, moins. Donc,
I racine de 3 au carré, c'est I au carré fois racine de 3 au carré. Parce que si on a A fois B à la puissance n, on dit A exposant n fois B exposant n quand on a un produit ou bien un quotient. Donc, d'accord, égal, regardez. Donc, 3 au carré, c'est 9, moins 2 fois 3, c'est 6, racine de 3i. Donc, I au carré, c'est moins 1, et racine de 3 au carré, c'est 3, c'est-à-dire on a moins 3. D'accord, ça c'est 9, moins. I au carré, c'est moins 1. Avec ce moins, ça donne plus. Racine de 3 au carré, c'est 3. Donc, regardez. Ça, c'est, comme vous voyez, ça c'est 9 moins 3, ça donne 6. Moins 6, racine de 3, I. D'accord? Ici, on a 9 plus 3, ça donne 12, pardon. Donc, je vais simplifier. Je vais factoriser premièrement par 6. Donc, il me reste 1 moins racine de 3i. Parce que ça, c'est 6 fois 1. Donc, je vais factoriser par 6. Il me reste ici 1. Ici, il me reste mon racine de 3i. 12, c'est 6 fois 2. Donc, je vais simplifier par 6. Voilà. Donc, j'ai trouvé 1 moins racine de 3 sur 2. Donc, voilà, on a montré que B moins A sur C moins A est égal. Donc, racine de 3i est égal à 1 moins racine de 3i sur 2. Donc, quand on a par exemple A plus B, le tout sur C, on dit est égal à 1 sur C plus B sur C. D'accord? Donc, je vais faire ça ici. Donc, B moins A sur C moins A est égal à 1 sur 2 moins racine de 3 sur 2. Regardez, racine de 3 sur 2 I. Voilà. On a montré cette expression. Puis on déduire que le triangle ABC est équilatéral. طلبوا منا نستنتجوا بلي المثلث ABC est équilatéral. D'accord? Donc خصني نبين بلي هذا المثلث متساوي الأضلاع. دونك ردوا معايا الباب. غنرجع لهاد l'expression هذا. Donc maintenant, on va déduire que le triangle ABC est équilatéral. Déjà, on a montré que B moins A sur C moins A égale à quoi? On a montré que le module on a montré que B moins A sur C moins A est égal à 1 sur 2 moins I racine de 3 sur 2. C'est ça ce qu'on a montré. دونك هنا كيفاش غنستنتجوا بلي المثلث متساوي الاضلاع؟ دونك هنا ردوا معايا البال بصفه عامه. فاش كنبغيو نستنتجوا بلي راه المثلث متساوي الاضلاع، سواء نبينوا ان جميع الاضلاع متقايسه. هنا ردوا معايا البال، بينوا ان جميع الاضلاع متقايسه، او لا سواء نبينوا بلي واحد جوج ديال الاضلاع متقايسه والزاويه اللي بيناتهم ردوا البال انها تكون كتساوي 60 درجه. يعني تقدر تكون بي سور 3 ما بي سور 3. دونك حنا هنا ديجا خدمنا بهاد بي موان ا سور سي موان ا فوالا ولقيناها كتساوي 1 دومي موان اي راسين دو 3 سور 2. ولاحظوا معايا هاد 1 سور 2 موان اي راسين دو 3 سور 2 باش فكراتكم الا رجعنا لي دوني ديال التمرين. لاحظوا معايا راه هي دي. داكوغ؟ دونك حنا هاد التعبير عندنا هاد بي موان ا سور سي موان ا راه هو دي. دونك هنا شنو غندير؟ غنحسب لو موديول. دونك غنمشي نحسب لو موديول ديال هادشي كامل ديال بي موان ا سور سي موان ا. فوالا بالنسبه لو موديول ديال بي موان ا سور سي موان ا يعني لو موديول ديال هاد التعبير راه هو لو موديول دو دي. داكوغ؟ باش بلا ما نعاود نحسب هاد لو موديول وديجا اون تروفي كو لو موديول دو دي ايت ايغال ا 1. داكوغ؟ اي من بعد غندوي لكم على لارغيمون، بغيتكم بعدا تفهموا ليا هادي مزيان. وبالنسبه لهنا فاش كيكون عندي هنايا مثلا ملي كيكون عندي لو موديول دو زد 1 سور زد بريم راه كنقولوا سي لو موديول دو زد سور لو موديل لو موديول دو زد بريم باردون. داكوغ؟ دونك هي اللي غنطبق هنايا غندير لو موديول دو بي موان ا
sur le module de C moins A est égal à 1. Pardon. D'accord? Donc, غديروا le module في البسط وفي المقام. هاد B moins A, c'est quoi? هاد petit B, c'est la fixe du point B. La fixe du point, c'est la fixe du point B grand B. وهذا هو la fixe ديال داك le point grand A. Donc, هاد B moins A, راه هو le point, راه هي la distance AB. وهنا la distance AC. Donc, شنو لقينا est égal à 1. دونك هنا ممكن نستنتجو كو AB جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. AB فوا 1 سي AB، AC فوا 1 سي AC، بلي راه AB كتساوي AC. دونك هنا بينا بلي راه هاد الضلع كيساوي هذا. غنشوفوا الزاويه اللي بيناتهم عندها علاقه بلارغيومون. داكوغ؟ دونك غنحسب لارغيومون ديال هاد التعبير. دونك لارغيومون ديال B moins A sur C moins A. D'accord? C'est quoi? C'est l'argument en fait de D. يعني بلا ما نعاود الحساب هنايا سي l'argument de D bien sûr modulo de P. وديجا حنا on a trouvé que l'argument de D في التمرين شحال كنا لقينا في l'argument de D فاش كنا حسبناه. دونك كنا خدمناه في السؤال السابق. دونك فوالا كنا لقينا فيه باردون بالنسبه فوالا بالنسبه لl'argument كنا لقينا فيه moins pi sur 3. داكوغ؟ يعني بالنسبه لهاد لارغيومون راه لقينا فيه كيف ما قلت لكم موان بي. دونك غنكتب هنا l'argument de B moins A sur C moins A. On a trouvé moins pi sur 3 modulo de pi, c'est-à-dire plus 2 k pi. D'accord? دونك هذا شنو كيعني؟ هذه يعني هنا عندي الزاويه formée par deux vecteurs اللي هما AC AB. دونك فوالا هاد لونغل بالنسبه لهاد لونغل كتساوي موان بي سور 3 دونك modulo de pi. Donc voilà, on a trouvé que هاد l'angle est égal à moins pi sur 3 modulo de pi ou هاد AB est égal à AC. Donc غنستنتجو donc le triangle ABC est équilatéral. إلا نظمتو الخدمه ديالكم غير تضبطوا مزيان القواعد ما غيكونش عندكم مشكل. Donc voilà, on a fait cette question. Passons maintenant à la question numéro 3. Ici, il faut faire attention pour bien comprendre. Donc, pour la question numéro 3. Pour cette question, on a soit Z la fixe d'un point M. Donc, on a la fixe de M, c'est Z. D'accord? Et Z' la fixe de M'. Donc, la fixe du point M', c'est Z'. Z' la fixe du point M'. Cette M', c'est l'image de M par la rotation R de centre au haut et qui transforme A en B. هادشي كامل غادي نشرحو لكم باش تفهموه مزيان. Donc, soit Z la fixe d'un point M. Donc, عندي la fixe. Donc, voilà la question numéro 3. ناخدو بعدا les données. عندي le point M da fixe Z. عندي M' دا فيكس Z'. وشنو قالوا لينا؟ Z' لا فيكس دو بوين M'. l'image de M. Donc عندنا M' c'est l'image de M. On a M' par quoi? Par la rotation. Donc voilà, on a l'image de M par la rotation R. وبالنسبه لهاد لا روتاسيون كيكون عندنا لو سونتر وكتكون عندنا الزاويه. دونك ليماج دو بوين ام بار لا روتاسيون ار قالوا لينا سي لو بوين ام بريم. دونك بالنسبه قالوا لينا دو سونتر او. دونك لو سونتر سي او. وبالنسبه لونغل بيان سور ضروري كتكون لونغل ما عطاوهاش لينا دونك ماشي مشكل. دونك جو في ميتر هذا سي لو سونتر. ici je vais mettre l'angle c'est θ. D'accord? وشنو قالوا لينا هنايا؟ دونك هنا غير قالوا لنا que l'image du M c'est M' par la rotation R. وهنا قالوا لينا ما عطاونيش بعدا ما عطاونيش هاد l'angle θ.
دونك يعني السؤال اللي غادي يجي غادي يطلبوا منا نلقاو لونغل تيتا. فيريفيي وما نساوش هنا qui transforme A en B. Donc ici il faut faire attention, qui transforme A en B. Donc le point A en quoi? En B par la rotation R. Donc la rotation qui يكون عندي le centre c'est O عطاوه لينا و l'angle c'est θ. D'accord? Donc نشوفوا هنا السؤال. Vérifie que l'angle de la rotation R راه هي 2π sur 3 modulo 2π. دونك هنا ردوا معايا البال ملي كتكون عندي لا روتاسيون، حيت دابا هادشي اللي عندنا هادو ما عندهم ما غاديش ينفعوني بالنسبه لهاد السؤال. دونك غنكتب هنايا اون بالنسبه لا ريداكسيون ديالي. دونك هنا شنو كندير ملي كنكتب هنايا هاد لا فورمول هادي ابري غنجي غنكتب زد بريم بي. دونك قاعده غندير زد بريم بي موان هاد زد بريم ديال لو سونتر اللي هو او ايغال كندير او اي تيتا. عندي قاعده فاكتور داكوغ دو زد ا لا فيكس دو ا moins la fixe ديال لو سونتر. داكوغ دونك هنا باردون غناخد هنا يعني ماشي ضروري انا نجي نكتب ليهم زد بريم بي، انا غير شرحت لكم لا فورمول. مي هنايا ما غادي ناخد لا فيكس ديال لو بوين ديال هاد لو بوين بي. لا فيكس ديال هاد لو بوين بي دونك هنا لا فيكس ديال هاد لو بوين بي راه هو بوتي بي موان لا فيكس ديال لو بوين او، حيت لوريجين عندنا ان روبير اورتونورمي. عندنا لو روبير سي او يو في. دونك الكوردوني ديال او راه هي 0 0 دونك 0 دونك سي موان 0. لا فيكس ديال او سي 0 او اي تيتا. لا فيكس ديال ا راه هو بتيتا موان 0. داكوغ راه حنا الهدف ديالنا هو نلقاو هاد الزاويه. دونك بي ايغال او اي تيتا فوا ا. دونك حنا بغينا نلقاو هاد لونغل غنقسم على ا. ديجا ا ديفيرون دو 0 او اي تيتا. داكوغ وبالنسبه لهاد بي سور ا، بي سور ا غنكونوا خدمناها في السؤال اللي قبل. هاد لا فورمول بي سور ا. دونك بالنسبه لبي سور ا كنا لقينا باردون بالنسبه لهاد بي سور ا غنشرح لكم كيفاش غنلقاوها، لان من قبل كنا باردون كنا حسبنا هاد بي موان ا سور سي موان ا. دونك بي سور ا دونك جو برون لا فيكس دو بي سي موان 1 بلس اي راسين دو 3 موان 1 بلس اي راسين دو 3 sur la fixe de A c'est 2. d'accord اللي هي E et θ. donc هنا غادي نكتب moins 1. donc هاد E et θ c'est quoi? c'est moins 1 sur 2 plus I racine de 3 sur 2 ou bien racine de 3 sur 2 I. c'est la même chose. donc هاد moins 1 sur 2 plus I racine de 3 sur 2 غادي نحاولوا نكتبوا هاد الكتابه غنكتبوها غنعطيو الشكل المثلثي ديالها. داكوغ دونك غتشوفوا الزاويه اللي الكوسينوس ديالها غادي يعطيكم 1 على 2. الكوسينوس غيعطيكم 1 على 2 والسينوس غيعطيكم راسين دو 3 سور 2. كنا ديجا خدمنا هاد لا فورمول اللي فيها الكوس 1 على 2 والسينوس راسين دو 3 سور 2. mais هنا كانت عندنا 1 دومي موان اي راسين دو 3 سور 2. دونك هنايا الكوسينوس 1 على 2 والسينوس راسين دو 3 سور 2. لاحظوا معايا غادي نمشيو للطابلو. بالنسبه للطابلو اللي كنت رسمت لكم غتشوفوا لو كوسينوس الزاويه اللي الكوسينوس ديالها 1 على 2. لاحظوا معايا الزاويه اللي الكوسينوس ديالها 1 على 2 هي بي سور 3. داكوغ ما كاين هاد لو موان يعني الكوسينوس سالب والسينوس موجب. الكوسينوس سالب والسينوس موجب عندي هاد لونغ اللي هي بي موان الفا.
وديك الفا راه هي بي سور 3 يعني بي موان بي سور 3 اللي هي 2 بي سور 3 داكوغ. باش نجي نكتبها هنايا غنعطي غير لا فورم تريغونوميتريك ديال هاد التعبير داكوغ. دونك غادي ندير باردون حيت هذا ما عندي ما ندير به هنايا، غندير او اي تيتا وغنعطي التعبير ديال هذا. دونك اول حاجه بعدا غادي نعطيو نحسبوا لو موديول. دونك بالنسبه لو موديول دو moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2. دونك حنايا الا بغينا نحسبوا لو موديول غناخذوا هاد لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك ردوا البال ملي تبغوا تحسبوا لو موديول. دونك الا خديت انا هنايا لا بارتي ريال او كاري دونك غندير لا راسين كاري. دونك le module de moins 1 demi plus i racine de 3 sur 2. Donc je prends la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. Donc ça c'est 1 sur 4 plus la racine 3 au carré c'est 3 sur 4. 3 plus 1 c'est 4. 4 sur 4 ça donne 1. Donc voilà, on a trouvé que le module est égal à 1. وبالنسبة l'angle, l'argument ديال هاد التعبير on a trouvé 2 pi sur 3. Donc غندير 1. Donc la forme trigonométrique ديال هذا plus i racine de 3 sur 2. Donc le module c'est 1. ماشي ضروري تكتبوا cos ملي تلقاو 1 بلا ما تكتبوا plus i sinus de pi sur 3. دابا غنعطيكم لا فورم اكسبونونسيال. ديجا هنا عندي 1 كون كانت 2 كنت غندير 2 عاد ندير اكسبونونسيال. هنا 1 دونك بلا ما نكتبها غندير او. هنا اي ضروري نكتبها وكناخذ هاد لونغل 2 بي سور 3 داكوغ. دونك حنا كتبنا هذا درنا لا فورم اكسبونونسيال ديالو. دونك دابا غادي نرجع لهاد التعبير ديالي غندير او اي تيتا ايت ايغال ريغاردي هذا كتبناه هكا قلنا او اي 2 بي سور 3. اذا هاد لونغل شنو غتكون؟ ردوا معايا البال هكا غتفهموا مزيان. هاد لونغل هادي regardez c'est 2 pi sur 3 voilà. Donc l'angle est congru à 2 pi sur 3 bien sûr modulo 2 pi. Faut faire attention, c'est-à-dire plus de 4 pi. D'accord? Et voilà. On a terminé la question A. Donc on a trouvé que l'angle est congru à 2 pi sur 3 modulo 2 pi. D'accord? Passons maintenant à la question B. Montrer que z' est égal à moins 1 demi plus i racine de 3 z. غادي نرجع لي دوني ديالي. قالوا لينا سوا زد هنا علاش قالوا لي اي كي ترانسفورم ا اون بي هذه عاوناتنا فقط باش نلقاو لونغل تيتا داكوغ. مي هنا عندنا اون روتاسيون لا ترانسفورماسيون هنا اللي عندنا on a une rotation. Donc on a l'image de M par la rotation R de centre θ de centre O pardon et d'angle θ. Donc l'angle c'est 2 pi sur 3. Donc en ce qui concerne l'image de M c'est M'. عندي في les données. Donc je prends la fixe de M'. Donc c'est Z'. D'accord? Moins la fixe du centre O. Moins c'est-à-dire la fixe ديال هاد le point O وحنا عندنا un repère orthonormé OUV, donc la fixe ديال O c'est 0 égale E exponentielle quand dire l'angle de rotation هنايا facteur de la fixe de M moins la fixe de O اللي هو 0. donc Z' عندي E exponentielle E de pi sur 3 facteur de Z moins I. وبالنسبه لهاد l'exponentielle I de pi sur 3 غنعطيو لا فورم تريغونوميتريك ديالها راه هي هذه اللي كنا لقينا. راه هو الكوز ديال 2 بي سور 3 بلس اي سينوس ديال 2 بي سور 3 داكوغ. قلنا راه حيت هاد لونغل هادي غنبين لكم او اي 2 بي سور 3 راه هي الكوز ديال 2 بي سور 3 بلس اي سينوس ديال 2 بي سور 3 داكوغ. غنديرو ايكال بالنسبه للكوسينوس ديال 2 بي سور 3 راه شرحت لكم هنايا قلت لكم. دونك هنا عندي بي سور 3 دونك هنا غتكون
2 pi sur 3 حيت pi moins pi sur 3 اللي هي 2 pi sur 3. انا رسمت لكم اما لوفي. اللي بغيت نقول لكم نتوما كتعرفوا باللي الكوسينوس ديال بي سور 3 الا خفتوا ولا تخطئوا دائما حطوا حداكم واحد الطابلو. فوالا دونك الكوسينوس ديال بي سور 3 هو 1 دومي والسينوس هو راسين دو 3 سور 2. مي هنا عندي الكوسينوس كيفاش داير سالب، دونك غندير موان وغندير 1 سور 2 داكوغ. بلس بالنسبه للسينوس ديال دو بي سور 3 اللي هو السينوس ديال بي سور 3 هو اي راسين دو 3 سور 2. وغنجي هاد ليكسبرسيون هادي هاد لا فورم الجبريك نمشي نحطها هنايا حيت هي اللي بغاو. بلس اي راسين دو 3 سور 2 فوا زد. دونك فوالا وصلنا للتعبير اللي بغاو. Vérifiez que C est l'image de B par la rotation R. بالنسبه لهاد لا كيسيون قالوا لينا vérifier que C est l'image de B، يعني باش تعرفوا بعدا ليش خصكم توصلوا. دونك بالنسبه لهاد لا كيسيون خاصنا نبينوا que C est l'image de B par la rotation R. داكوغ. دونك حنا غادي نعتبروا l'image de B غنسميوها B prime. داكوغ. وفي الاخر خصنا نوصلوا لان سي هي ليماج دو بي. دونك حنا هنا شنو عندنا بعدا بالنسبه لهاد لا كيسيون. دونك سي حنا اللي بغينا نبينو on veut montrer que l'image de B par la rotation R de centre au haut et d'angle 2 pi sur 3 c'est le point C. donc حنا غادي نعتبروا غناخدو B prime l'image de B par la rotation R par R. d'accord. donc يعني هذا شنو كيعني que R de B c'est B prime. وديجا كنا وصلنا لان Z prime est égal يعني لا فيكس دو B prime وغنعتبروا que هاد لا فيكس دو B prime لا فيكس B prime سي B prime. d'accord. donc هنايا غادي نجي نعوض غندير B prime est égal moins 1 sur 2 plus I racine de 3 fois Z. وهاد Z شنا هي حنا خدامين باش بلو بوين B fois B. donc est égal غندير moins 1 sur 2 plus I racine de 3 sur 2 fois B pardon هاد B c'est moins 1 plus I racine de 3. donc غادي ندير نشر moins 1 sur 2 fois moins 1 c'est 1 sur 2 moins 1 sur 2 fois I racine de 3 sur 2 c'est moins 1 sur 2 I racine de 3 sur 2 plus I racine de 3 sur 2 fois moins 1 c'est moins I racine de 3 sur 2 plus I fois I racine de 3 sur 2 fois racine de 3 المهم I fois I c'est I au carré ou I au carré c'est moins 1 racine de 3 fois racine de 3 c'est 3 وما نساوش sur 2. d'accord. donc غنحسبوا هاد لي ريال 1 sur 2 moins 3 sur 2 c'est moins 2 sur 2 moins 2 sur 2 c'est moins 1. هنا عندي 1 I racine de 3 sur 2 donc عندي moins I racine de 3 sur 2 moins I racine de 3 sur 2 راه هي moins 2I racine de 3 sur 2 غنختزلوا 2 مع 2 il nous reste moins I racine de 3. d'accord. donc لاحظوا معايا شنو لقينا moins 1 moins I racine de 3 وغنشوفوا واش هذا c'est la fixe de C de grand C. voilà moins 1 plus moins I racine de 3. donc on a montré maintenant que B prime هي C. donc هذا كيعني بلي le point B la fixe B prime ça c'est petit c pardon donc B prime c'est petit c, ça c'est le point C. d'où on déduit que l'image de B par la rotation R est le point C.